Tikulandeni kundomvera pano ndi panyasa voice box timabwera pano ndi amalawi osiyanasiyana kukambirana nkhani zokhudza ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku malawi. Ndiye lero tabwera ndi mzika ina yokhudzidwa imene kunena kuti amalawi nthawi zambiri timakhala tikutaya nthawi kumakangana nkhani za ndale chifukwa chakuti gwero la nkhani zimenezi kapena kuti mbiri ya nkhani zimenezi sitimalidziwa kuti kodi nkhani zimenezizi zikubwera bwanji kapena zimene tikukanganazi kodi zinayambika bwanji. Kaya kuti mwina pake timafufuza ndikumvetsetsana kuti kodi nkhani inayambira pati ndipo ipita kuti sibweza amalawi tikumataya nthawi kumakangana nkhani za ndale bweza pano tikukhamba kuti tikugwirizana kumapita chitsogolo. Ndete nkhani imodzi kuti mvere kuti nkulu amene akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso ndi nkhani zina lero pa Nyasa voice box. Ndimati ndiyankhulepo pang'ono. Wabakiri Muluzi samayimira mbali, iye amangobwera ndi chiziwiso kuti anthu ngati simumachiziwa china chake muchidziwe, ndipo amafukula kuyambira nthawi imene chinthucho chinayamba. N'chifukwa chake iyo jamwamumva kuna kuti ngakhale Kamuzu adagulitsapo makampani, chifukwa ngati achinayo nilivawo anagulisadi Kamuzu adagulitsa makampani amene ndi azungu akunja. Koma chimene chinachitika nchoti kubwera kwa Bakiri Muluzi kalekalero kuli Kamuzu anthu privatization sitimayiziwa, kabungwe kaja kadasankhidwa kaja kuti kazigulitsa makampani. Kamuzu munthawi yake anali nako ndi kamene kamachita sosi makampani amenewo. Nthawi imene anabwera Bakiri chifukwa choti matipateso pano inayamba kusegula maso a anthu, zinthu zinayamba kuchitidwa poyera. Ndi chifukwa ke anthu ambiri tinaziwa zoti kumakhalanso privatization committee imene imagulitsa zinthu za mdziko. Choyamba choti muziwe ndichi, pali lamulo limene linabwerapo pa dziko lonse lapansi loti ngati mufuna democracy ku dziko lanulo simuloledwa kusunga makampani. Makampani mwachite privatize, boma lisakhale ndi makampani, boma likhale nkuthekera kungoyang'anira miyoyo ya wanthu, education, zipatala ndi zina zotero. Ndicholinga choti umoyo wanthu usamavutike. Adapereka mwayi umenewo kunena kuti makampani akhale mwa anthu, boma ntchito yake ndikungoyang'ana kuti kodi anthu miyoyo yawo ikuyenda bwanji, health wise, education, food security, protection which is chitetezo chenicheni cha pamoyo wa munthu. Democracy ntchito yake ndiye ndi imeneyo. Zinthu zimene ndazitchula basi. Koma boma la democracy siloledwa kusunga kampani ina iliyonse. Nkhani imakhalapo ndionena kuti maiko akunja aja samafuna kuti akapereka ndalama ndiye bomaso lizitenga ndalama zimenezo lizipita nawo ndalama zimenezozo ku makayendesera makampani. Ayi. Ndipo ndizoona nthawi ya ulamuliro wa Bakiri kampani imodzi imene inagulitsidwa inali ya David Whited and Sons Malawi Limited, pamene lero linoti kuitcha Mapeto David Whited and Sons. Inali kampani yayikulu imene Malawi inkatchedwa Theba, imene imayang'anira Malawi yonse mu nthawi imeneyoyo. Ndipo ndizoona achina B&C inali kampani yokhayo Malawi muno yopanga zipangizo zisulo ndi zina zotero, kaya ndi magalimoto, kaya ndi njinga za moto, kaya ndi chanja zimapangidwa pa B&C. Luso limene linali pa B&C. Kubwera kwa matipate chifukwa choti anthu anapenya, anthu ambiri anachoka ntchito, anasiya ntchito pa B&C. Amene anasiya ntchito pa B&C anapita musika wa Ndilande. Chifukwa mukumva lero noti ku Ndilande kumapezeka china chicho chifukwa akadaulo onse amene ali pa B&C anakhamukira ku musika wa Ndilande kukasegula ntchito zawo, ma personal businesses. Chifukwa lero mukapita ku Ndilande mukapeza kuti munthu akupita kupanga chigayo, mipando, china chicho chofunikira cha pakhomo mukachipeza ku Ndilande. Kuti wapapa bwalo linolo soti anthu tizichitisana makani kapati tizioneka ngati kuti tayambanapo mwina kukhanga ngati tikupikisana. Iyayi, pano ndi bwalo loti tizimvesesana. Andi kunena kuti Kamuzu nayenso adagulitsa makampani,
ndizoona nayenso Kamuzu anagulitsa makampani koma nthawi imeneyo zimapangidwa muchibisibisi. Ndi chifukwa lero lino mukuona kuti pa makampani onse amene analipo inasala ngati Adimark inasala m'manja mwa boma chifukwa choti cha food security. Food security inasala m'manja mwa boma komabe still more maiko amachita pressurize. Ndifake mukuona kuti IMCP anafuna kuiponya kuitaya kuti Adimark ija ikhale m'manja mwa anthu. That's why mukuona kuti lero lino zinthu zadula. Ngakhale president akulephera kuti ayime poyera awauze anthu mtengo weniweni wa chimanga chifukwa kuti alibe chimangacho. Amati tu kupanga vumbwe kugenda vumbwe nkukhala kuti uli ndi nkhuku. Kuliko pakali panopo zinthu sizili bwino chifukwa chonena kuti mawu okhaja onena kuti ndi democracy boma silikuyenera lisunge kampani. Lero zikuvuta kuti kuboma la UDF linafuna kuti lichose Adimark koma anaona kuti ayi anafungatira. DPP anafuna kuchosa anafungatira. Mai Joyce Banda anafuna kuchosa anafungatira. Butero kulamulo ndilonena kuti boma lisasunge kampani. Likalandira thandizo lizingoyang'ana umoyo wa anthu. Zipatala mankhwala asasowe, chakudya chipezeke, mwana apite ku school education ichitike. Kuti fundo zambiri ndi zimenezozo. Boma ntchito zake ndi zimenezozo. Boma la democracy silisunga kampani ina iliyonse. Ndi apa musalongolozani de mwakuti ayi ndi malamulo ndithu okhazikika kuti boma silingakhale ndi kampani. Mwina ndikungonena pano simundiziwa kuti ndimagwira ntchito kuti. Koma ndifuna ndikuwuzeni David Whited imene mukuinena inuyo mu chaka cha 2000 boma linalandira ndalama. Ndiye chifukwa kampani ija anayisiya aboma m'manja mwa Adimark. Nthawi imeneyo Adimark anachita release ndalama 150 million nthawi imeneyo kuti akagulire thonje agulire chanchani. Maiko ataona maiko anakwiya. Ino tikukupasani thandizo la ndalama ndi mutenga thandizo la ndalama limeneyo mukumakaipasa kampani. Adawachita force pa 20 October 2002 nthawi ili 12 o'clock tidalandira uthenga kumene ifeyo timakhala mplanta yomwe kuti David Whited yatha uku kwabwera lamulo kuti basi kampani yathera pati ayigulisa. Nthawi imeneyo privatization ija ikusogoledwa ndi abambo a Jimmy Lipunga amene ali chairman wa privatization muno Malawi muno. Andi nthawi imeneyoyo nkuti makampani ena ndi ena atagulisidwa. Nawo abingu atabwera anagulisanso nawo makampani ena ngati achina Bakresa ndi makampani ena ndi ena. Kuti kuimeneja si pressure yoti bwanji ndi pressure yochokera ku maiko akunja kuti dziko lanu ndi la democracy so government yanu sikuyenera kusunga makampani. Iyo ikhale ndi ntchito yongomangoyang'anira umoyo wa anthu kuti ukuyenda bwanji. Ndiye tikafika apa pabwalo pano musamachite pakana kuchita paka kukheserana thukuta kutani kuti kuzambiri timalimbana zija timalimbana chifukwa gwero lake sitiliziwa. Timapezeka kuti tikumakangana chifukwa gwerolo sitiliziwa. Andi apa pasakhale poti munamakanthu bakangana kodi tingofusa kuti ukadakhala kuti Kamuzu lamulira kunapitirira dziko lino pano lili pati. Sitikuziwa kuti likanakhala lili pati. Pano democracy yabwera kuti kuchimene ndikuchiona ineyo pakali pano nchiona kuti dziko lino likufuna likhwime ndi democracy. Mukaona inu pakuchitika zinthu zopyesa mitima zoti anthu akanakhala tammenyana mu dziko muno kalekale. Bakiri atamutenga Bingu wa Mutharika nkumpangira kampeni Bingu nkuwina kumapeto kwake Bingu anamuthawa Bakiri. Pamene pajaso muzoti Bakiri ndi munthu oleza mtima kwambiri. Ali wina chifukwa maiko ainawa azinzawo ena anamuza kuti iyambe nkhondo mbandole ameneyo sungampangire kampeni iye lero athawa. Koma Bakiri anakana anaganizira anthu. Ngati mukumbukira nthawi yake Bakiri anapanga meeting ndi Gwanda Chakwamba kumene amuuza Gwanda kuti Gwanda inu ndine tili kuno kujeni ku BCA tikumwati kodi nkhondo tikailola kuti ichitike inu pochoka pano kafika kwanu abale anu mukapeza nanga ine pochoka pano ndikafike kwathu kakapoloma abale anga nikapeza. The answer is no. Sitikapeza tikapeza asamukathawa. Nkhondo ndi achabe. Ndifake Gwanda Chakwamba mchaka chimene chija anavomereza kuti okay chabwino ndigwira ntchito ndi Bingu. Koma Bingu mapeto ake anampanga chipongwe cheya analimba mtima chifukwa cha ifeyo anthu a mdziko lino. Zachitikaso zimenezozo kulowa kwa ndani atangolowa Bingu
atathawa kumene kuja abingu ndi asogoleri nandiyena anapangananso chiwembo mumuchi bingu anapezeka wamwalira mwazizizi mpaka pano asalemereja sitima zoti bingu anamwalira bwanji koma zonse zijatu nkuchokera ku chipongwe chimene anapanga kwa cheya uchi anali ndi anthu ena mkati mumuja amene sanakondwere nawo zimene jalo lamamulondola zosatira anampweteka kunabwera Joyce Banda kubwera chisankho apita Mutharika anawina chisankho chija apita atawina chisankho chija achilima anatengedwa kuti akhale osatira wapita Mutharika zosatira zake achilima anamuukira pita ndikukamtembenukira achilima kalumikizana ndi MCP kunchosa pita pampando pita atu analimba mtima ndimanena kuti Peter Mutharika Bakili Muluzi ndi ma champions a democracy muno Malawi muno chifukwa ali ena akanatha kuyambisa nkhondo imene chingakhale fe anthu akuno ku Malawi sitinayirawepo tikanayenda wauyouyo koma anthu amene aja analolera kumvesesa kuti ano vuto palibe ndi mulionenso kalo mmene likuyendera achilima wapasa mpando achakwera kukhala pa mpando kulephera kuchita running government akulephera kuliyendesa ziko zinthu zavuta alibe network alibe abale tiye tivomereze zinthu zavuta tingodalira voti imene kubwerayi tikhale anthu ogwirizana andi pano wina asaname asachite change pano pali wa MCP aziwe zoti chaka cha mmawa asali sakalaso mboma akuchoka mboma ndi voti mukumbukireni nthawi imene Peter Mutharika amalimbana ndi achakwera achilimawa chaka cha 2020 chaka cha 2020 tikupanga masankho achibwerezachi 2019 Peter Mutharika anawina titabwera 2020 kunapeza kuti Peter Mutharika analuza ndipo zimachita kuonekeratu tikakhala m'magulu ngati awa kuti Peter Mutharika aluza chakwera atani kodi awina chifukwa chani amene amalikonda ziko lake amavotera for chilungamo that's why mukuona kuti anthu amuloleraso kuti Peter Mutharika abwere chifukwa choti anali munthu oti ndi munthu oti amaziwa kuchita control ndalama komanso ali ndi abale kunja oti akhoza kumuthandiza andi boma la bingu wa Mutharika limayenda bwino nthawi imeneja chifukwa cha Good Ogondwe adagwira ntchito zotamandika kwambiri ku African Development Bank ku World Bank anali munthu woziwika anali ndi anthu amene amalumikizana nawo kumeneja kumamuthandiza kayendesedwe kachuma awa alibe abale awa oti athandize alibe abale ndipo tikuchedwa pakali panopo 2025 tonse tikavotere opposition azipita moyang'ane anthu amene ali pa ntchito lero lino amene avutikira pano tikumva zoti akuti kwachaija yagwa almost 1000 times ndifakolo pakali panopo kuti mugule chokudya zikukanika mukangolandira munthu akangolandira kuntchito ndalama zikutherani mfactory momwe mwasanatuluke akamatuluka pa gate ndiwa maliwiro umenewo inu zikuchitika kunjaku ena atayiononga mphamvu yakwacha achakwera zavuta musalimbane apapa tiyeni tingofa speza weza ni means oti chakwera tinkankhepo basa asapeze keso yayi ine Malawi okhuzidwa dziko